Lamsogo haino hai tinini ketal blogo ke tabuno bacawi brush khanya nai tomani omosen hade yango funga kenu tini wate wa mani marang suka deli no wati wai tongo ke haifano tini ke pura funga sir no wate wa wai marang to hata ke tabuk ang brush khanya nai tongo ke nai tomai tini video no ke ko ang tabuk fungni mui songna bagi gudok lubia bai suti gudok khanya hanai pura kosoi rok sai aku ready khanya kha suti rok jagi khudo ge ta box ser gana ge yango ge putinyo pura pula muthungai berma roita ang berma no goli ri pa kha ge je busuno khibiri ba kha ge ta ang obutiyo omokhi jengno khikle risnai ta iko lubi arong no ge je berma no hungkai bebak no khibiri ba kha tolani busu berma busu no ta ge tabuk songi tongo gudok suti gudok ta iko ge kholobiri rekhai iko ge horno kisa bari ri nai ke suti gudong no boksai rekha ge yango ge ta kisa mui khagolo mui borok akran som kuprab jadu songi tongo ge obong ke munti munya khuta ge mui mongkhai no phungni mai chanai maile ekdom okhui tongkhai yang khagolo mui borok nogoi ge nai tongbai di. A few minutes later. Gudok mui monkha nai tabuk ang mui buti no siklai tongo mui buti siklai mani pore mui gudok nai ge pura buti siklai tongta tabuk gai ko na sigdi yango pura ekdom motom bhai phai tongkha khulugiri ma baisa aske motom bhai hai tongkha siti gudok singke bahai riba siti gudok rongke aske motomo gudogo ekdom kothokai masa wongke tawa ang ekdom gudogui tongo kaham kai o siti rok kupurna bagi kaham kai ma gudogo tai ko siti rok puriya hangke wari rong masa khangke buslai tamdane hairong go hai riba ge mui gudog ba kha tawa mui buti ri tongo gudogo ge norong na mui buti rok akorok rupaye kaham ke funuguna ge norok nai tongdi. Ke mui gudok bai khai ko naisik di pura ekdom thasungoi tongkhai ekdom motom bahing tongkhai ekdom mayo khumani marang tongkha ang me horobo kaham ga maisa jali angke maisi sai pai gera na do ke nai tongbai di maicana bagi mai khurina kha angke tabu khagolo mui borok no bogina kha angke tabu gudok no bo bogina sinai angke mia ni chicken tomani obono bo kisa baja bogina khata chicken baja tomani angke khagolo mui borok gudok te chicken baja angke tabu phungni mai chagrana angke tabu tv na tei mai chawi sinai ta angke papulu angke to olidin chai pekha angke tabu ang simi cha sinai. 2000 years later. Angke jotono no shari kaham tabu thanga nai tongo khumlongo mane domali bazar ta angke pula domali bazar thana sakang salka hati wa hab nai tamni bagi angke ajago ani flipkart ni parcel sok paijak angke ang flipkart ni mani order liya nai tongmani haifano order ri jakha kaisa kaham mani nugui angke haini bagi ri mani ta angke abuni bagi tabu pula salka hati wa thangra nai ta angke salka hati wa thamani pore se domali bazar habai mani rok ongkorok painite hati rok khainite angke sing khorongni no thangai tongo papulu bai papulung bu pakai phasik phaya ko nge binchai sekang no sing tabuk thangai tongo ta bazaro mane salka hati o thangai bazaro thanai ta angke norongna ang sekang community post khaimani norok tam video nanya musung prank videos rok ni samani angke boot mankhang prank video no bisik norok boot do angke haini bagai norokna next time o prank videos rok no phunungani chai tongnai angke norok tini ni video nai tongdi angke norokna ang prank videos rok funungnai chai tongnai tai ko ge tabok sokpai ke salka hatiwo ge tabok jagao ani parcel log nawi talang sinai da ge ang video khaimani karon ge segang ang wrong product man bage tabok khai mani rok na kha ge video titi sawise mana utam bage ge olge tasha segang hai problem unthana si hnai ge tabok ang thangai tongo salka hatini bisingo o jagao ang tabok no first time habo waisa kono habjagya ko ge dugan rok to asuk molok to khulugya ko ge o jagao je tolao simi kaini kaitham dugan khuluk jakta ingke norong na ang tabu phunugone ongke o jagao parcel bo manai tongo ingke o jagao ani parcel na phanya hajaktai ko yango odek borok tongo ta korea rok ingke haini baga o jagao ani tinta manai na phajangai tongo ingke haini baga o bisingo hai mana phakya ingke na hariyang dugan kaini kaitham khuluk jak bisingo donsa ki obukhai mokolni Hingke norok oro sijak no khana borok I hnai hingke o jagao mokol ni doctor asuk phuta hingke norok bo mokol ni problem rok ngri tongkha hingke mokol rok naijak na musung tongkhe o jaga najak phai mano hunta o jaga ni o monai no sai khana ro je courier tongnai hingke bo hingke tabuk mani rok check khai tongo rohna bagai je bill rok kui tongo ta
hingke angbo video khaklai mata longo tamni bagai hingke mani rok problem rok manna kiro hai diba sakangni hai haini bagai video khakai photo rok bo ise mani rok no talangai ma tongsibuta amti ya hingke olok puru phunung mang laglasa hai diba salka hatini nongkhori phaikya hingke tabuk thanglaisinai dumali bazaro hingke tabo ang himtei video khai tongo norok video camera lo rijak nogui tongkhana video o hingke tabuk sokpaike dumali bazaro mane bazar bising thangya ko bazar ni gana o notai ko awang kati bwskango hingke tabuk sokpaike hasuk restaurant o hingke hasuk restaurant o tabuk kisa kutung rok pai talangna bagai kisa oro phailaijak hingke borok rok bo phaiya ko sengtini dati no sokpaike saltong sini no ta hingke borok rok bo phaibeya ko ta dogan rogo bo hingke taisa salthang kaise oro pura borok kuplung ngui thanguta hingke tabuk pai tongo tai ko hingke yang dumali bazaro hingke yang lama tikhe thanguta yang bisingo hingke tabuk bazar bisingo hapaikha hingke tabuk je nangmani mani rok paitalangnai hingke tabuk thalik kisa paitalangnai papulun banta jefur puna sung thalik paikha hingke ko thaguni oro payo bindo thalik pura kaham ke phalo hingke haini bagui tei bisiro bori ro horota bo haini bagui sing bindo mang thalik paikha hingke ta tabuk paina nai tongo dut iko papulun bagui dut bo khariya baloka hnai bono kisa dut kharon hni pai tongo ta hingke kuyango khai bazar bisingo nahri borok rok asuk phaiya kota hingke tabuk nogo thangna hni nailaiman nise yango thago bai malai rekha thago se singo tini tomtom kasari talang thangsinai tam bagui hingke bo thago hingke o jaga ni no o khumlung ni no hingke bo tomtom chalugo ta hingke sini sinimani borok mane gusti no tai ko thago khlai ta gusti ni thago hingke bono singo tini kasari talang thangsinai thago no bin tomtom no sing kasawai thangsinai ta tabuk thogia tikeleng mo wati pruni kai simise hingke tabuk thang tonglaikha nogo hingke koyang bazar bising thangmani lama tabo hingke yang khai tomtom rok bathakjak bike rok hingke koyango hingke noro nugui mankhana auto station khumlong to jorania thangmani auto station to oro jorania thana hingke oro se auto ma kasa phaibai uta hingke koyango hingke awang ketei bwskango ta awang ketei restaurant bwskango hingke yang durga puja kaina bagai pura osa nog rok mane osa motai nog rok tang tongo ta hingke iko tabuk sokpaikha salka hatiwa hingke tabuk thangai tongo nogo direct thangsinai sini thong no malaikha kokrok laibari bwskango hingke takisa hingke no sini tongthai jaga malai sinai ta hingke tabuk thangai tongo ta hingke nai tongbaidi tabuk no ajani shopai laibro shopai tabuk cha ko chicken fried rice yang papul he nasi di thali bo he thali thokja gula thali se baike hemani wachina khugui ma basala moi thali khugui chai to kabo he dong thokja wa asake thokja wa thali no pura ekdom thali ke labar mini ki tabuk chicken fried rice obo chagra nai ko nasi de papulun manta thalik ti hemani ke dut bukharna hanai kem ke chicken fried rice ta ko yang ke momo papulun banta no bono momo rok charana ni nei tisa ti hemata uff cha sidiba tathok thogo asake thalik no kai tamse hamjago asake hamjago thalik no asake thokjago thoka thoksuka jadi ako ini chicken tadi tabo chicken Migi ma mosu tong bo ya mosu aja kan chai tong ko ko nasi pai di paplu chicken fried rice chai tong munila kisa
Khumulungni fast food dong ke asake kothok kothok masawa asake kothok kothok masawa pura sachi sabaya jisi daga pun thangdi mohai kothok jaga manglak chini khumulung haida khumulungo simino mohai kothok rok masawo gete onyo jaga rogo thangi chaidi onyo wansarong dugan rogo ta gedom thogya masawo ta mohai rok masawo ta ekdom aram nang eta gechini dumalini ge asake fast food kothok abun bagai sing oron ma thogjak sugu markino जों दुमाली बाजाराव थांगो हनै पापुलम बुफा साइ मानजा जाया हंके बाबो दुमाली बाजाराव थांगै पापुलम बांता दूध पाइती हैके नासिला के ताबोखे दूध बोतल कानि कानि से अंगै तंसिवता के संके पासो ति हैमानि अंगे बो पासन ति हायो के ताबोखे लिटार कासे से अंगै थांगाता के अबनो न ताबो पापुलम बांता दूध मुथुंगै रनाय के तिनि हरत बोताय नंगलाखा खना फुंगो खारिसनाय ताबोनो के ताबुक दूध मुथुंबाय के हंगे मुइ रक मुथुंगै रेनाय को फुंनि मुइ तै हर मुइ संलिया गो फुंनि कुतक तंमनि आबनो न बक्साय रकांग यां दूध बकुतुगै टंखा के को खाखलो मुइ फुंनि अबनो न ताबो मुथुंगै टंगता कारायो हंगे यां माइ बक्साय रिखाय को किसा साखायनो बक्साय रिखा हंगे नर आने माइनि स्टाइल हंगे नखनाय को मोहाके संगो आं प्रेसर कुकर माइ संका हंगे को मोहाके खलबुइ मां संगो ताय को हंगे तिनि बागे भिडियो आसे जरतिनि अंशनाय जतन न हर गाहाम